alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Playtime for all your gaming needs. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, Istorya sa Kakanan, Mano-Mano Sana, Marina, Intra na sa Escaramuza! Hi! Pigiling ko Kuya Nald po su live kan Diocese of Legazpi para po digdi sa nagpapadagos na inang magayon 2025 albay ining maritime procession ining pagdara kay Nuestra Señora de Salvacion hali duman kasubagong aga sa Huruan. And then, nakatalaan na ining magpasiring digdi sa porta sa Pantalan kan Legazpi City. Sabi ko yan kan barkada ko dyan sa Naval Forces Southern Luzon. Tatighapot ko kan sa indang lokasyon. Sabi digdi, nasa east of Cagraray Island na. And then, ang estimated na oras kan pag-abot. Iyo po an alas 3:30 nin pagkahapon. Nakatuto kita dyan, Kuya Nald, dahilan ta kung kasubago si Kuya Jomar and then si Joshua itong sunag iba duman sa Huruan, pasisiring sa Tabaco Port, and then hali man sa Tabaco Port tura na kinakasabay ta medyo limited lang so number of individuals na pwede pong magsabay duman sa barko ining BRP hanangan ito sa pangaran ka ito, BRP Leovigildo Gantioque o mas midbid bilang PG-384 sarong warship kan Philippine Navy nasangunya niya po sa besenidad kan sa pangangataman kan Naval Forces Southern Luzon. Mga alas 10 pasado ininagali dyan sa port kan Tabaco City, and then yun nga niyan mga 3:30, tigalauman o mas atab pa, mag-abot po iyan dyan sa Pantalan kan Legazpi City. And after ka iyan, magakoga po nin halipot na prosesyon, dadarahon na via land, ini si ina pasisiring dyan sa Sawangan Park, Legazpi City, Sawangan Park, Barangay Dapdap, Legazpi City, para man po sa banal na misa napapanginutan ni Reverend Father ni Monsignor Crispin Bernarte. And after na kan banal na misa dyan, dadarahon na po ang imahe ni ina pasirin po dyan sa Albay Cathedral. Sasabayan po yan kan 30 karosa. Kung kaya duman sa mga biyaheros ta, lauman po nindo na mga turutad taod, may mga ipigpapaluwas ng anunsyo. Poon pa kasuhapon, may mga road closure na mangyayari. Mala kasubago nagsend sa Kuya Kipitsure. Si Sir Andy Marbella kan Task Force Kaayusan at Kalinisan kung saan nagkondukta na sinda Kuya Naldki road clearing operation sa mga lugar na aagihan ka itong su prosesyon. And then, nangangapudan siya na duman sa mga may mga transaction pa. Although, ano ngun yan holiday, dahilan po ta Labor Day. Pigi ibitaran niya, o piga pangapudan niya sa mga tagsadiri po ng mga vehikulo na ibitaran mo na itong sa mga lugar na day dapat man pagparkingan, tanganing tawan ng dalan, itong supag-agi po kan imahe ni ina, and then itong 30 karosa.
Kan last Monday, ako duman so nag-attendir sa press conference na ipinaapod kan dyan sa Chancery sa Albay Cathedral. Sabi duman Kuya Nald, kan organizer, mga volunteer lang ini. Wala man ngaya po ngaya kami ginastos ngaya digdi. Dahilan ta itong sa mga karosa, sa mga design, susam no Kuya Nald duman, sponsored po iyan mag mga pribadong pamilya, pribadong individual as an organisasyon, tanganing ma-realisar ngayaan aktibidad na iyan. Kaya tod-tod po na pagkahapon, mga posible mga alas 2:30, alas 2. Dakol na itong maghaharalat dyan sa Legazpi Port kan pag-abot po ni imahe ni ina. Pero kasubago hali ako duman, nagtry akong maghanap ni pwedeng makahuron. Sabi duman, ang tutugutan lang da ako na maglaog duman sa vicinity kang port, ito pong hali man sa simbahan. Kaya kaipuhan da po nakapag-coordinate sa simbahan digdi po sa Diocese kan Legazpi para po duman sa mga masabat po kay ina. Pero itong sa mga devotees, bawal po maglaog duman sa vicinity kang Legazpi Port dahil nga medyo limitado man ang space kaiyan dyan po sa lugar na iyan. Nagahapot si Mama Bel sa kuyang amigang principal dyan sa Taysan Elementary School kung sa indang start kan Marian procession. Tod-tod i-message ko ini si Mabel kang Mabel Fashion. Yaon lang sinda dyan sa ampangan kang Iglesia ni Cristo. Harani po sa Bangko Sentral ng Pilipinas. And of course, duman sa mga job seekers ongoing pa po ngunyan ang job fair kan Department of Labor and Employment Bicol. Dyan po sa ground floor kan Ayala Malls Legazpi sa sentro po iyan. And then, aside ka iyan, may training. Itong sa safety officer baga Kuya Nald, may kadiwa ng Pangulo. Aside duman sa labi kan Ayala Malls. Igo pa duman sa medyo baba, sa may pasiring na po baga sa may market. Igo duman ki mga pang tanom, nin mga, may mga po duman Kuya Nald sa pangtanom po baga na suha. May mga may mga buhay na duman na pangtanom. And may mga produkto, may mais, sibuyas, bawang, ano pa ba? Dakal ako duman ng mga nagkahiriling, pero ang kadaklan duman po, itong mga, mga produkto na po kan mga saradaytang mga nagnenegosyo digdi sa tuyang palibot. And ang sarado duman sa pigpipilahan Kuya Nald, 29 pesos na kilo ki bagas para duman sa mga vulnerable sector. Halimbawa, kamo po ang senior citizen, pregnant, person with disability, and then iba pang itong nasa kaibahan sa vulnerable sector. Makakabakal kamo ki bagas sa kantidad po na 29 pesos. And then, itong sa mga regular, ang presyo niya, iyo po ang 37 pesos. Pwede ka mong makabakal sa manahilingan ako duman Kuya Nald na patatas, manahiling akong siling haba, may kamatis, may batag, may cucumber. Cucumber is pipino, may kamote, may balingoy, may marigoso, and Sir Alvin Uy, may legal assistance po duman ang tigdataw ang Integrated Bar of the Philippines Albay Chapter. Takasubago sa mga highlight po kan activity itong supagpirma nin Memorandum of Agreement kan IBP Albay asin Sorsogon sa pagtaon nin legal na asistensya man when it comes to nagkakaproblema sa trabaho arab kailan. And then syempre itong supagpirma man kaibahan po ang Albay Chamber of Commerce and Industry. Kaso bago ginibo po iyan dyan na pagkaaga. And then ngunya na
aldaw, iyon na itong Iyon na po itong one day activity po yan bilang parte po kan ika 123rd na Labor Day celebration. Digdi lang po yan sa bako lang digdi sa Bicol Region, magi po sa ibang parte ka na nasyon. Simultaneous po yung Gibo. And then dakol, imagine, nasa sobra 6,000 na mga job vacancies. Mas dakol kaya ng hali sa local na mga employers. And then nagkakapiraman ang mga hali o nagatangro ni na trabaho sa luwas ka nasyon. Dahil nga nito sigun kay RD Imelda Gatinaw. Ano naman nga, tatawag naman girarangayin oportunidad itong sa mga interesadong magtrabaho sa luwas kan Pilipinas. Although, ang tigpo-promote talaga kan Dolly Bicol, itong sa mga Pilipino na mga workers dahil na po tabi magluwas ni na Pilipinas para magtrabaho, makulugang magakuyanal sa part na mawawalay kasi sa imong pamilya. Para lang po makakuha nin sufficienteng sweldo para po sa makapag sustinir sa pangaipuman ka na sa imong pamilya oral daw. Maray na pagkauto kay Ma'am Rosa Betis, kay Sir Alvin Uy, kay Sir Joseph Avila, sabi na maray na udto Ate Angel, dangan po sa mga taga-Abelia Ligaw, kay Teacher Jilma, sa kagawad na Lito D3rd, sabi ni Kuya Alvin Uy. Salamat tabi Ma'am Angel. And dumanan, medyo dakol na ang nakaka-receive ni voters information sheet kasi bago kahuron ko si Ma'am Attorney Valesa. Imagine, nasa 70% na kan mga botante sige na sobra 4 milyon. Sa Bicol Region ang nakareceive po nin voters information sheet. Dako yan ko yan sample ballot na may nakaikim na dapat ikimon. Iyan po, hali mismo yan sa Commission on Election. Nakabugtak dyan ang sa inyong pangaran, address, kung sa kamong mga presinto na maboto sa papaabot po na eleksyon. May listahan kan mga kandidato poon po sa mga senador, down to councilors sa inyong mga lambang munisipyo asin syudad. Ang sabi ni Attorney Valesa kaayan, pwede ngayon Angel ngayang darahon sa aldaw mismo kan botohan sa laog kang presinto dahil ngaya pwede ngayon maging guide lalo na sa mga senior citizen ta. And then syempre tadakol baga ko na pagpipilian, halos gabos sa ng sektor, may tanod, may ano pa ba ito, may riders, and then iba-iba pa mga party list, dakulon po yan, mga senador and mga kongresista, mayors and then councilors. Para madali na, before pa yan, igwa na kamong listahan na pwede po nindong kung arinduman ang tatawan nindo ki tiwala na magserbi maging leader po sa mga masunod na bulan. Pwede po nindong darahon iyan. Dahil ang tapigtutubutan po yan kan Commission on Election. And as of now, 100% nang na-deliver kan Comelec Bicol itong sa mga automated counting machines na gagamiton po para sa papaharaning eleksyon sa mga Comelec offices di po sa mga syudad as in munisipyo. Nasa 5,873 na mga primary ACMs as in may naka-standby na 821 na ACMs. In kaso magkaigwanin problema, magkaigwanin aberya ang ACM kung saan man na lugar, may mga naka-standby po yan. And apera pa kaiyan, duman sa mga trained individuals. Itong mga teacher na ma-serve bilang electoral board, tradesman po iyan. Then at the same time, itong Sumero system, which is kung saan hali itong makina na gagamiton. May mga hub na bugtak harani sa mga presinto na pwede po nindong o pwedeng darahan kaini pong mga magkakaigwan ng problema. Sana wara man. Pero yun nga ni, bilang pagpapasiguro man, may naka-standby na 821 na contingency ACM.
And then, sa May 4, i-deliver naman ang mga ACM sa mga voting centers. And then sa May 5, gigibon itong final testing and sealing para masiguro po na itong sa mga nagpapalakop nin sa lang informasyon na bago pa man ngaya kuwenal nga darahon nga digdi ngaya sa Pilipinas ang ACM, may resulta na ngaya kan eleksyon. Di ba, Johanna Agripa? Johanna Agripa, ready ka na ba sa coverage kan eleksyon? Manali ako ding amigo ko, Mr. ano na nga ni ang ranggo ka ni sir? Puro karayo na ang destination kay ni, pero posibleng may augmentation ini. Digdi sa tuyang palibot, sa Albay PPO na ini si police. Ano na ba sir ang ranggo mo po? Haloy ng panahon di kita nagkakahuron. Kumusta dyan sa imong lokasyon? Nasa Albay PPO na ining sa kuyang amigo. Lingaw ko na lamang nga ni an sa imong ranggo. Maray na pagkauto kay Ma'am Tet Aldana Hakub kan Ravvax Animal Bite Center. Uy, happy fiesta sa mga taga-barangay Bunker 1 Legazpi City. Ingat-ingat po sa mga biyaheros ta. Lalo na sa mga hali sa fiestahan, Kuya Nald. Magtada po unin pang pauli. Kung dai naman kaya, umay, magpaubat bago po tabi ka mo mag-drive nin motorsiklo, nin tricycle, nin kotse, as in iba pang mga vehikulo para sa safety man po nindo. Advance Happy Fiesta sa May 5 sa Abelia Ligay. Usong-uso na po ngayon ang fiestahan. Pero tigabangan ko ngunang Kuya Nal digdi sa Legazpi. So Agua de Mayo. May 1 baga Kuya Nal. Naramduman ko dati, tigkukudot ako ka ni mama pag nagpapauran ako Kuya Nal. Taday man, po digdi, ang luwas, tagiti man sana. Ang luwas po lugod, si po. Pero thank you so much naman sa nagpasunod sa Kuya Nal. Kung ano daang iimas mako, tanganing makabalik po ang sa kuyang boses. Pwede na ako Kuya Nal suro-suro vlogan, tamanganap na ako kipangutuhan. Tatad-taod lakaw-lakawan ko na pasiring duman sa Legazpi Port. Sa Pantalan po kan Legazpi City para Mayo 12, iyo, akala ko Kuya, ang all this time, ang pag-uuna ko Kuya Nal, ang primerong uran sa primerong, maski May 1 ngaya, May 2, basta primerong uran, ang pigaapod yan Kuya Nal, Agua de Mayo, ngunang ko sa naaram na dapat, sorry Kuya Nal, epekto po talaga Kuya Nal, kanday pa nangungod to. Sa May 12 po, sabi ni Kuya Ronald Baldo kan Barangay Dapdap Legazpi City. Sa May 12 ngaya, mauran ning kwarta. Papo si Inzo Mustaza, bye-bye! Ako si Rial. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess, McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, nagsimula bilang crew. Ngayon, operations manager na sa McDo. Dahil sa McDo, easy maging